Korwa ase ekaunti ya Nairobi, omoriki oito Pius Okemwa Biyogo nigo anyare koba gagokwana negati y'abamenyi be chinsemo chia Nairobi obanyare koba bakorwa okoboria chigari chinyare koba chikorundigwa ase chimbero chinge kobamora chingaki echi iga abarokigwa bare chirusa naboigo ababibori banyare koba bakoborigwa beroberi kegima erio abarokigwa babo gose abana babo tibanyare koba bagochandeka chingaki chisukuru chiranyare koba chikoigorwa. Togokorera iga iga Ngong Serian, egasi ya amatuko. Naende rero toroche ng'a biasara mbiri bobe mono, ebiasara mbuya bire ake kobua amatuko aya. Onye totagete gochenga Kenya yaito rende tore ng'a naki mbuya torache gochia. Naende bono buna abana bakoenda chimidterm, roche chigari echi chikomioka zaidi mono, lakini rende ningotebia ng'a abagendi baito banyare koba bakogenda chigari ng'ora ng'ora, egere banyare gosafirisa abana baende nka. Bono iga, egento kerangerie ng'a ki, amatuko aya ande nabo tokoboria abanto abanene nabo tokobaboria na kama kawaida, lakini rituko buna ria rero, ne rituko abana ba ne rituko abana bakoirana esukuru, ne rituko abana bakoirana esukuru rigori eri rigochenga, rianya koba riria riria. Bono nabo tokominyokia chibesa, minyokia chibesa mbuya. Naende orende abana b'omonguru tobatoma igoro mapema, obaire ng'ora ng'ora buna ebwenerete, ekero ekiago Nyasae nabo akobekerete okonyora rituko ria rero. Igo toba na haraka yogokora yokomiokia abanto.